Mulai. Mulai. Ayo. Bang, berhenti, Bang, berhenti. Ada apaan nih, Bang? Punya pada tanah sonong aja di kampung orang. Yang abang kagak tahu nih tuan rumah ayah lagi ada cari. Bang, rumah kedongan, rumah Belanda, pagaran kawat yang nggak besi. Ini abang dari mana mau kemana lah kampung mari kudu permisi. Bang, lu kagak hidup. Tuh, jadi ceritanya kalau kampung Iya, Bang. Jadi ceritanya kalau kampung abang kudu permisi lah. Kudu lah. Hop, hop, hop. Hop. Oh, iya, udah niatin datang mari. Waduh. Kalau masalah niat yang pakai disebut, yang pakai diomong, Bang, dari beduk subuh sampai beduk robek ada niat datang kemari. Waduh, tepuk amat beduk lo. Abang kalau beli ceritanya. Bang, kalau makan buat kenari dan abang puan sama biji-bijinya. Ya saya ketolak, Bang. Kalau emang abang udah nyata datang kemari, ayo pengen tahu nih apa yang maksud dan tujuannya. Waduh. Jadi abang pengen tahu apa maksud dan tujuannya? Pengen tahu, Bang. Abang belum dikasih tahu sama tuan rumah. Kagak kasih tahu kita sama tuan rumahnya, kita kali ini abang kemarin nyari kontrakan. Waduh, mohon maaf kate, Bang. Kalau masalah kontrakan di belakang rumah Bang Nurmen 12 pintu. Oh, udah sama Nurmen semua. Pintunya doang. Mampus. Jadi abang pengen tahu apa maksud tujuannya datang kemari? Pengen tahu ayo, Bang. Kata Bang Nurmen nonton lenong di jembatan papan jalan kaki ke tusuk duri. Maksudnya? Kalau bukan lantaran semua anak juragan yang ada di depan kagak bakal jauh yang Bang Nurman juga kemarin. Waduh, jadi lantaran apa yang ada di dalam nih? Ya, iya Bang, lantaran yang nenek. Kalau gitu yang pengen nanya nih, Pak, ada gua di sini, Bang. Maksudnya? Semua yang tukang sayur sama penjuragan aja. Lampu juragan lu, Bang, tukang sayur kan tadi pagi udah beli. Oh, beli. Itu Bang, abang kagak salah beli lemari, Bang, tapi sayang lemari hilang daun kuncinya. Maksudnya? Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang kok udah ada yang punya. Waduh, jadi ceritanya simpel dari yang punya. Udah ada yang punya, Bang. Waduh. Kalau begitu, Bang, apa kita pulang aja kalau mau perawan sepotong? Terus ya? Waduh. Kalau gitu siapa yang mau Tahu di mana? Nih, Bang, dia yang punya, Bang. Emang saya punya? Iya, lu. Kemarin tuh Senin gua Om Sutra. Waduh, belanja, toko. Beli cimol, kata. SD juga bisa di cimol mah. Emang kata Bang Curug kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Nurman lagi. Maksudnya? Ya hari biar kata tuh juragan lu yang punya tetep nangis di gulungan Bang Nurman kita jadiin. Bakal abang jadi tetep nih. Iya jelas. Kalau gitu, Bang, abang tahu ke Kebayoran, Bang. Tahu? Hati-hati, Bang, jalannya licin. Musim juga. Daripada niat abang kagak kesampean, abang pilih mati, apa abang pilih batalin. Iya. Bang, abang jangan terlalu kasar ngebelain juragan abang. Bahaya. Pilih mati apa pilih batalin? Iyalah. Waduh. Kata Bang Nurman ibarat baju udah ketalang basah masak nasi jadi ngebubur, lu tahu. Jangan kata nih hari air mati berkalang-kalang dari Bang Nurman. Setapak kagak bakal tarik mundur. Oh, jadi abang gak mau mundur nih? Kagak bakal mundur, Bang. Lantaran apa abang gak mau mundur? Kalau kata abang masih awas ngeliatin belakang rombongan, Bang. Baju. Waduh. Kalau gitu, Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Bang, gini hari palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin dulu nih persyaratannya. Waduh. Jadi ceritanya kalau mau kayak apa lari udah ada persyaratannya? Lah iyalah, bayar motor aja sudah ada syaratnya. Apalagi dapetin perahu mari. Kalau begitu sebutin nama syaratnya, Bang. Fotokopi KK, Terus, fotokopi KTP, terus. fotokopi surat vaksin. Oh, bisa. Ini acara nikahan TA bukan masuk vaksin. Tolong. Sebutin syaratnya benar. Kalau main nyebutin persyaratannya punya Punya pantun nih buat pengantin lakian. Boleh, silakan. Eh bang, jalan-jalan ke Pejaten, jangan lupa beli donat yang rasanya melon. Ayo pengen nanya nih, yang pengantin udah disunat apa belum? Bang, lu pengen lihat. Lu lihat. Kerinya lurus. Coba lu lihat aku ngomong. Gua juga punya masalahnya. Jadi kalau begitu Itu sebutin apa syaratnya, Bang? Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata cari menantu. Maksud apa? Pasang kuping abang terang-terang, hadapin dulu nih, ayo punya palang pintu. Iya. Woi, mantap. Awan. Jadi ceritanya kalau masuk kampung abang syaratnya kudu jatuh palang pintu, Bang. Ya lu takut lu pulang. Bangsa, bang, bang, saya tahu gua takut nih harus jangan main palang pintu. Palang kereta api gua becek dari tahu kau. Era bintang saya kayaknya itu 1001. Dari berapa banyak surveinya jagoan bakal dapetin satu persatu. Udah kalau gitu nih bang, jago aja bang. Mana yang bakal ngalangin? Keluarin. Nih bang. Ayo. Eh bang, bukan ngomong sombong, bukan ngomong takabur. Maksudnya? Kemarin nih bang, beset 17 jahitan. Waduh, sakti. Putus buntu. Buset, bang. Bawa. Wah, coba lihat. Bang. Pusing. Pusing. Oh, cukup. Cek, cek, lo, satu dua, E, F. Jadi itu bang, gua juga punya bang kalau begitu ceritanya. Nih, bakal gua tunjukin dari tuan rumah. Ini mohon maaf katanya, mohon maaf cerita, berhubung kita punya pengantin anak pendekar Banten dari perguruan Sanggar Pendekar Banten, jadi kita mau juga bolehin sedikit bang. Kalau gitu gue pengen lihat bang. Boleh deh kalau begitu. Eh bang, begini. Cek, musik. Ah, mungkin sedikit ya. Nonton orang ini. Udah datang sih. Coba jangan terlalu dekat ya. Bagaimana bang? Masih ada yang menghalang-halangin juragan mau masuk ke pelaminan? Masih ada bang. Kalau begitu keluarin. Ya. Iya bang, jagoan aja bang. Waduh. Ayo. Ini jagoannya bang. Gua kata aku payung. Iya bang, kancil bukan sembarang kancil bang, tapi ini kancil makannya pepaye. Maksudnya? Ya kancil bukan sembarang kancil bang, tapi makannya lu namanya. Waduh. Mantan pacar. Mantan majikan. Puasa. Coba mau lihat. Ayo. Udah segitu aja. Tuh ada kalau begitu ibu punya nih bang. Bang ini bang mantap. Saya bukan ngomong sombong, bukan ngomong takabur bang. Kemarin gue satu sanggar, rombongan jalan-jalan ke puncak, sampai pada mati semua, dia nggak ngapa-ngapa. Lantaran dia sakti. Kagak ngikut, tidur kesiangan. Tunjukin. Dia kata ntar nyontek. Ayo, coba. Dulu, dulu. Waduh. Udah, besok mau ulang tahun. Itu baru bijinya bang, ntar buahnya. Kalau begitu yang mau tahu mana yang mau ngalang-ngalangin juragan aja. Waduh, ada lagi bang, masih banyak. Masih ada. Keluarin bang seadanya. Emang Mana yang ngalangin juragan? Eh, gue yang ngalangin bang. Buset, ntar lu bang, tanya dia. Bocah apa kayak bocah gunyuk? Buset, gunyuk katanya. Ayo apa? P pucuk PA. Ada pucuk, ada gunyuk. Emang lu mau ngapain kesini bang? Ada juragan gua masak. Buset, masak. Masuk. Salah nih berarti gua. Makanya kalau ngomong nih. Emang lu mau ngapain nganterin juragan lu masuk? Gua pengen dudukin di Udah aku persalinan. Udah salah lagi aja gua mah. persalinan. Oh, keren gua persalinan. Oh, juga salah, buset. Bo, Betul. ya, bo, bo, la, la, salinan. Ya, persalinan. Nah, itu. Oh, jadi lu mau dudukin juragan lu ke bangku pelaminan. Betul. Bangku Gua dudukin di ubin. Mobilnya gua kecil, gua masukin ke kamar. Gua boleh ikut kamar mayat. Apa nih? Giliran kagak enak kasih gua lu. Emang lu siapa ngalang-ngalangin juragan gua? Oh, jadi lu nggak kenal gua? Enggak. Emang kenalin si Ray dari Calincing kalau pakai baju nggak pernah dikasih. Ini hari pikiran gua lagi pusing, mikirin bini nggak bisa bunting. Buset gimana mau bunting, bini gua bencong. Lu kawan PA kali. Bang. Bang, lu tahu dalam biar awe? Pasti lu tahu kali. Maksudnya bang? Bang, lu mau tahu nama jawara nih? Akhirnya. Biarin udah yang tolongin. Jago PA kaki panjang banget. Gini dong. Udah bang. Gua juga punya buat lu bang. Coba aku pengen ngeliat kemaluan lu. Kemaluan. Permainan. Oh, permainan. Coba. Bang, kelapa hijau ditusuk belati, naik perahu lurus jalannya. Bang, banyak jawara yang mati nih, Bang Alam punya jurusnya. Musik. Bang, tang gulintang di atas langit di bawah. Maksudnya bang? Bang, ini motor buat itu buat jalan motor aja satu. Bang, lu kalau ngomong jangan suka nantang takut tendang gitu. Buset. Coba kasih jalan ya buat motor, pengguna motor kasih jalan. Buat pengguna roda empat harap bersabar. Kami sedang menjalani acara acara Minggu Budaya Betawi. Terima kasih atas pengertiannya. Buset. Beda sekarang mah. Gede. Halo, halo. Lu tadi tetap nggak nginjirkan gua. Nggak masih. Lu nggak takut mati? Nggak takut mati. Gua bisik sekarang juga. Bisik. Woi. Emang gua pakai monyet. Ayo, ayo. Ya. Ada mesin parkir. Ya bang, kalau gua masih yang di pinggir. Kesepian. PA kan gua. Takut Parah. Udah bang, sekarang udah gue datain apa sekali bersama lu, silakan masuk nih. Ntar dulu bang, masih ada air. Oh masih ada lu. Masih ada. Jadi lu jadi jadi lu nyari. Lah iya. Waduh, ayo bang, bang. Lah iya. Kata memang lebih baik lu minum air dingin daripada minum air terbaik. Maksudnya? Lebih baik dari lu minggir daripada lu kagak kesel kayak. Waduh. Kalau gitu bang, gua bule mandinya aja di kali Semanan. Masuk. Eh bang, lu lihat boleh, lu kagak lihat boleh sedikit. Ayo punya permainan. Musik. Ini permainan begitu. Kalau gua katakan di peci bendungan jago gua pakainya aja kagak. Maksudnya? Lari gua paling peci orang jago berani. Terus terus. Jalan ini masih. Masih ada gua bertiga. Dah. Nah, boleh masuk, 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 boleh masuk dah. Oh kenapa bang? Masih dihalang-halangin juragan gua masuk. Tadi lu kan bang, abang tahu buat cermin jangan diasini makannya aja di ladang gede. Ya bang, secara pertama udah abang boleh pergi masih ada syarat gede. Jadi jadi masih ada saya dulu bang. Masih ada bang. Kalau ada sebelumnya nggak besar saya bang nih. Emang tukang sekuteng jualannya malam muternya aja di Pondok Ranji. Emang bang kemarin abang jangan cuma bisa berantem tapi yang mentalnya abang bisa ngaji. Oh syaratnya selain bisa berani bisa ngaji. Bang udah lah, apa caranya empol bapaknya jangan cuma bisa berantem bang harus bisa ngaji supaya bisa mimpin anak dan istri. Daerah bang nunggu ketan jadi ini. bang, tapi bertahun-tahun anak kampung gue belajar mengaji lagi situ yang minta udah kau gue bawain. Bawain lah bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cukup bang, masalah penting udah yang ladenin. Masalah lagi sih yang minta dari baik. Apakah yang sekiranya bersaudara mau anda persilakan masuk? Aduh, cukup rasa-rasanya bang. Air agak siap berbiasa nonton turmen. Masalah siap abang jago, masalah haji bikin bulu ayam merinding. Bang manggah bukan sembarang manggah bang, manggah satu tolong abang pendingin. Maksud apa? Bangga bukan sembarang bangga bang, nanti yang kayak bang turmen yang ayah harapin. Alah masalah bang, serta rombongan. Ahlan baik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. من علينا.